bella a tutti ragazzi eccoci qui contro il nostro avversario che è anche lui pazzino è un bel po' di ori questa volta noi come sempre ci affidiamo ai bugbo nella speranza che non ci deluda e niente ho provato a fare questa, ho voluto provare a fare questa partita perchè ho cambiato la risoluzione del gioco, devo vedere se ci vedeva meglio perchè ho notato che nei primi tre episodi registrati di fila non si vedeva benissimo e quindi pronti pazzini pazzini no vabbè non può tirare dal boss pazzino eh vabbè ma cos'è pazzini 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 ma che cazzo di portiere è il barbo sì sì il barbo il barbo l'ha messa c'è un po' come fudeli Sì, il pazzo Il pazzo No, vabbè Un treno, signor No Oh mio Dio No, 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 no Che piedi di merda che hai figlioli Sì, pazzo Sì, pazzo Ibarbu Yes Sì, vabbè, ma quante partite ha fatto, dai 33 vittorie, 27 pareggi, 47 sconfiti Con una squadra così Non stai scherzando Già partiamo bene Oddio Sì, Ibarbu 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 Ma che cazzo Tira subito pazzini di merda Guarda che non so neanche se ci sono Ah, puttana Merda Dai ragazzi Dai ragazzi Che testa quadrata c'hai Che testa quadrata c'hai Mh, madonna Mh, madonna Vabbè Ibarbu Oh mio Dio Oh mio Dio Ibarbu Cosa ha messo E dove l'ha messa Vediamo che è sbagliato Il tiro Bam Sotto l'incrocio Mamma mia Da brividi, signore No, che ruolo Dai su, però Bravissimo Mi sa il paro Ho sbagliato il tasto Fortuna No, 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 no Oddio Grandi, grandi portiere C'è saggio al portiere Ci sono incredibilmente saggi Adesso la vedo lo scatto Il coreano C'è il barbo Il barbo Ancora lui Si accentra Il barbo Vedete i pazzini Si spazza lì Alla povere Dalla spalla Settantasettesimo Rete incredibile Vi vediamo Mamma mia Vabbè la merda Saltale Saltale Dai Che fallo Non si passa Ok Vabbè c'è il pazzino Capite che non devo comprare tipo gomme Benissimo Benissimo Dai ragazzi Andiamo Andiamo Bene signori Un solo punto per la vittoria La vedo molto molto dura Che cazzo Cos'è? Saponaro Ma è saponaro Non lo so Ma la vedo molto dura Ma la vedo molto dura Il barbo Si fuori Incredibile Si franco Omb Si franco Omb Pazzini Oh mio dio Pazzini Vedete impressionante Si vede pazzini Pazzini Rientra Pazzini Oh mio dio Il controllo palla La perde E poi la recupera Sulla fascia Vabbè Il superero è diventato il portiere No E poi Aia Tra ore signori No Vabbè Vabbè Va bene Va bene Ragazzi Non ci preoccupiamo Dai Eh sono un coglione Perfetto Ma lui lo è pittima Franco Omb Franco Omb Pazzini Non ci credo No Non ci credo Che Figura di merda Dai Cosa devi aspettare Posso sapere Cosa stiamo Aspettando Signori Si è buggato Non ci credo Dai E' finito il primo tempo Ragazzi Lui avrà spinto X Perché non c'è più Waiting Forza Oppone Dai Rega Perfavore Dai Ci ha buggato Tutto Ah io non quitto Bene Questo è il motivo Per cui è una beta Infine Ho dovuto Quittare Ma non preoccupatevi Il prossimo episodio Vinceremo il titolo Perfato Quinto Quinto